Salom horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohot dainang manang di dia pe hamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adorak sota parade hata nitu hata jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hata nitu hata na gabe jamita di minggu parjulu dung Trinitatis ima di tanggal 7 Juni 2026. Hata nitu hata na dienet sian buku pesalmen bidu 50 ayat pitu rodi ayat 15 dohot topik ni minggu guru di debatado portibion rodi nasa isina. Dunia dan segala isinya adalah milik Tuhan. Hujahama dihita sonoma di dok hata nitu hata. Saya tangihoma ale bangsokku asa makulingau. Ho ale Israel asa huhati dakutuho ahudo debatam. Dada alani peliami ubahen hupicako manang alani peliami situtungon akana toktong di joloku. Dang nian pola sia jabu mau membuat lobu manang hambing sianak kabaram. Ai guru dia udah sudi binatang ni harangan pinahan nama ribu-ribu aka na didolok pe. Hutat dadu sudi pidong aka na didolok rodi aka na manggulmit di ladang guru dia udo. Tungsura maleau dak pola tuhuau mangalu-alu. Ai guru dia udo lihat portibion rodi isina. Tung panganokku majuhut horbo tunggal manang inumoku mudar niaka habing. Pelihom matu debata hamoleateon jalagarari maaka baga-bagami tu natumibul. Jala jo maauju pada hari hagogotan asa hupalua ho asa dipuji hoau. Ima hatane tu hatta. Di hamua kadongan saha porsiaun taringot tu namarsi lehon-lehon hal memberi mungkin saya adong dope siat tonga-tongata songodak danak namek meti taboto dodak danak namek metate molonunga di pasahat sesuatu tuibana tadok majui rupani si panganon maul namai muse jaloon sian ibana. Jadi molonunga satu tangan ni dak danaki sesuatu si panganon manang nasi panganon dia pirupani namaulan namai muse jaloon sian ibana. Misalna di lehon amung nama rupani tu geleng na manang tu yanakonna jagal manuk tadok majue hai-haina. Molo dipangido among nei anon jagal manuki saotik pesian anak nai geleng nai mamitor muru do dak danaki mamitor didok do rupani tu among nai gak mau aku ini punya aku itorin ibana do nape saotik do rupani dipangido among nai itor sai ido no do gak mau aku ini punya aku saya ninna ibana bagi dikit lah na ninna among nai muse gak mau aku molo pe olo muse dak danaki mangalehot tu among nai bana jolo diodam doda na jolo di ahado di tekado sauti ya udah besok papi nggak mau ajak kamu ke kota atau ngajak kamu jalan-jalan papi nggak mau lagi beli ini segala macam dung didok pesongoni baru pe olo dak danaki mangalian ya udah indai bana rupani alai mangalion nei pe olo do songon na dipadau buti bohina dengan terpaksa ibana mangalehon jala sai songon na bama do honot taate berat hati ibana pasahat ima dak danak ati adong rupani siap tongat-tongata na bersikap si songoni molo mangaleon. Diliud dunian alai dengan berat hati dengan terpaksa.
Jala saya dirajumi na diibanai apunana sadiri. Daksa dari bana na dilehod doi tu ibana. Hamo kadongan saha porsiaon sutuk tapikir na dihitai apunata ate. Oma jorupani na parjulo na tawereng siat trupukon, renungan waik siat trupukon, titipan ilahi doi. Na dipalumeho Tuhani doi tu hita. Manangaha penuaing na adong dihitai. Laos dia pe. Na dipalumeho Tuhani doi tu hita. Da olo do hita martangiang, misalnya taringo tu dana dipalumeho konwaing sadada dana boru, sadada dana bau tu keluarga. Dai do tadokon dipalumehon, dititipkan. Jadi dohonot teman waing dang guru dihoi. Dang guru dokmu. Saguru di Tuhani do sude. Unak saya songo pidong si guru gua kia te. Guru gua kina. Yei begi halak guru dokku ina. Gawe guru dok. Gawe jolma si guru dok mai bana. Adong do nasongo ni saya dong doe. Alani akamang dohot tamu inang tapasaha ma nasihat Tuhani tu Tuhani. Alai ikut takas do boto otta jala ingotota dang soal pasahat to nate dang bui asal mangalean ima jotadok. Jadi molo tadok nakit tapasaha manasihat Tuhani tu Tuhani alai takas taboto takas ta ingot dang bui asal mangalean. Unak songod dan nakning dengan berat hati dan terpaksa dia memberi kepada ayahnya. Tapi bapaknya dulu dana mangidui. Dengan berat hati terpaksa ibana mangaleo. Dak terjua. Dilihat dunian alai mardongan ungut-ungut. Molo dana ki mucung nai piolo nama maju tu jolo rupani. Mangaleo tu among nai. Lausongoni donwaing nataida molo ditaringoti di sotaringot tu pilihan, mangalehon pilihan. Na parjulu ikot takas taingot dak soal sedia na nilehon mi, sedia godang natalehon ni. Seberapa banyak yang kita beri, bukan di situ persoalan utamanya. Alai songo dia doho pasahat to ni tu Tuhani. Songo dia doh hita pasahat to ni tu Tuhata. Dus songo dana nakiningan ni. Atik pe terpaksa dilioni bana buti. Jadi cara naido nanaing dohononna. Nang godang dipasahat layang go marungu do tu dihani Tuhan ino ni. Sahira na hurangat tu haltai. Bodu nuaik taingot dope pilihan ni nama belui natinaringotan ni Tuhan Yesus tu akasisiani. Jala dipuji Tuhan itu pilihan ni nama balui dada ala ni gudang na dilehon sampai serdo alai cara ni nama balui mangalehon medewuhon pilihan nai disido na dipuji Tuhan tai daripada na asingi dilehon donian alai lubi-lubina sia lubi-lubina do dilehon masa tu Tuhan ni lubi-lubi ate. Jadi molo lam tapahe bangunan non dakku boto holanau na mamereng akamang dohot tamu inang. Gudang do pepelian na di gopu-gopu. Alai molo dohono ni anu diripuhita na hepengon. Di gopu-gopu diremas-remas songoni. Luja masih tue patigor-tigoron. Si pate kod digosok nama. Bahkan arong do pebinereng diriba dua. Sede tuso. Agayo pun naroa. Bulus unang dilio maningaha. Tabayak ko maju nuaing rupani. Diriba-riba matu Tuhani. Baru mulu laus diriba-riba Tuhani pasaton. Pasu-pasu tu ibana. Lubi-lubi nai dilio tu ibana. Baru nuaing. Aledak songon itu hatai. Taingo tate nak kiningan. Tigijang. Dang apunate. Dang milik tai. Nata pasahati dang apunate. Jala ingot tita dang nahurangat tu hatai asata leon tu ibana. Manang na pilihan dia pe nata pasahati
dang nahurangat tu hate. Jala ingot danga dong transaksional disi. Dilean huleon asa dilean. Jadi talio tu Tuhani asa dileo dang. Pilihan ima ungkapan hati, ucapan syukur. Pilihan nahuboto sian hata pilih dohot an. Pilih berarti mangalean. Lehon an bemertudu-tudu tu hasahatan ni pilihan ni. Jadi pilihan lapatan na lehot tusan. Anai tu mertudu-tudu tutu hate. Lehot tutuhanan naung perjulu mangalehon tuho. Nahurangan do tu hate daw. Alai sebagai ungkapan syukur tadi, ungkapan hati lasni rohatta. Arong do nakisada ayat maddokon songoni macai tegas di turpuki. Hama kadongan di bahid do judul ni perikopo nate sipodau taringot tu pelian dohot panguluyon nasitong. Taringot tu pelian dohot sipodaun panguluyon nasitong. Jadi poda taringot tu pilihan dohot panguluyon nasitong. Molo di Alkitabi gabe didok masongonon ibadah yang sejati. Jadi Psalm 50 naing marnida ola ni dia do hadumuan ni peribadah hatai parsobau ni bangsoi na di bagasanna nunga termasuk na pasahat peliat tu debata dohot ngulu si gano pare. Hubungan manang korelasi antara ibadah dalam pengertian ritual, seremonial, dohot ngulu nang pangalaho ni jolmei si gano pare. Baru tutu hadumuan ni ibadah yang sejati kaitannya dengan penyembahan. Jadi molo dido ibadah yang sejati hadaulatun ni nama roha dakola menyangkut ritus manang ritual sabing. Ibadah yang sejati ikut tarida di parnguluon, di pabahenan, ditindakan do di pangalaho siganu pare. Ido ibadah yang sejati. Jala ido nataida di bagasat trupukon manang nakritik ni si asak may rupani marhite edde puji-pujian ni. Mungkin bangsoi nunga madabu tu peribadahan na formalitas sabing. Na swadong kaitan na tu pangalaho yang seharusnya menjadi tujuan ni ibadah. Jadi molo takas taida di siya. Jadi semacam kritik do rupane tu bangsoi. Di pasahat tu pilihanmu alidang adok hubungan na tu ngulum siganu pare. Sehira na hurangan nao. Molo malia udak pola tu huau mangido. Inna Tuhani rupani di bagasat tumpuki. Tabereng di ayat sada satu ayat onomi patorakon debatado panguhum na manguhumi hajol maon. Uhuman na do jol mahobar tu parulaun nabi terlebih taringot tu namarpada ni bana marhite-hite piliani. Jadi kita akan ditimbang, diadili. Napapituhon di ayat napapituhon ni didok disi audo de batam nina maksudna disi pabuah holan ibana do hasahatan ni pilihan nata pasahati jala ibana do napuna saluhutna. Jadi ganup tabuah pilihan ni ikon ingotota tuise do hita pasahaton jala tuise do hita mabuan piliate untuk siapa dan kepada siapa. Di ayat uelui nanaing mangodolo tu bangso nang tuhita di bagasatikion pabuai nabui muruk do Tuhani muruk kado debata. Muruk dada alani nahurang godang pilihan na pinasahat ni bangso na tapasahati alai alani pangalaho na soture dia dupan ni Tuhani alani cara ni jolma pasahatun piliani tu debata. Di ayat sia 1 esaplopat adong dua nanaing dohonon na tu hita marhite ayati. Parjulu saguru di debata ado saluhu na di portibion dohok nasa isina. Ido nanaing suarahon ni turpukon muse tu hita songon nani dok ni topik ni minggu tay. Allah berkuasa penuh atas dunia ini. Jadi moloriko di debata tak pola mengalui bana tu jolmai. Berkita Maria 12
tung sura maleau tak pola tu hoa u mengalu-alu ai guru dia udo lihat portibion rodi isina ninna disi. Jadi hurang pas do molo sai tadok apunata HP apunani Tuhanido. Holan hasahata do hita sude. Ido nak kita do digicang. Di pasahat tu hita asambui taraduti jalata parhaseang. Padua kon dada na hurangat Tuhani. Asata pasahat piliani tibana. Sesungguhnya bukan kita yang memberi pertama-tama kepada Tuhan. Tetapi Tuhanlah yang pertama-tama memberi kepada kita. Jadi mulut apa sahat tibana pilihan bah tentu nama dok mauliate do hita siala pabahena do silehon-lehon ni Tuhani. Ido na ni dok na dia ya sapulopati pilihom matu debata hamuleation jala garari ma akabaga-bagami tu natumibo. Molo ayat 15 totu nanaing madok tu hita ba asa tung radi hita laho majakon panugunuguon ni Tuhane. Babua debatado natahapor siai debata nasai toktong radi majako kita dengan segala macam persoalan taate. Tuhan tidak melihat ada apanya, tetapi melihat kita apa adanya. Bukan ada apanya, tetapi apa adanya. Atik buhado hita naso olo rotu Tuhani ate jauh-jauh, jala molo peibana jauh-jauh tu Tuhani ba nang mentok nama sude dalani carai dung mentok dangadong bedalan dung iromai bana mangalu-alu tu Tuhani. Unang songoni ido nanaing dohonon na di ayat napasa 15 honi. Alani di jauh do tu hita kana porsiaon asata jumai bana jupa di hagugutak kita. Tangadong jol manasuha tergugut. Alai bukan persoalan tergugut. Persoalan bohado hita maju tu hatai di hagugut hatai asa dipelua hita. Totu na taruk digijang nak kini ngani taingok ma. Saguru di Tuhanido saluhuna jalarang na hurangat tu hatai molo tapasahat pilihan silehon-lehon tai tu ibana. Saguru di ibana do saluhuna. Dada na hurangan ibana. Dak pola tu hita tu hatai mangalu-alu. Dak tu jol ma ibana mangalu-alu. Atok tapasahat ma sian hapor siaw ta sian las ni rohata tadda ni moliate ni rohata du ibana. Amen martangyang mahita. Moliate ma diho Tuhan di hatam na kubigi hami pasu-pasu hom may di hami. Asa di parbiho katami parbuena dengan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami duho. Amen.